paso. Allá voy, con permiso. Ahí voy. ¡Quieto! ¡Quieto! Gracias, tengo que correr. Tengo que ir al baño pronto. ¡Ay, por favor, que esté abierto! ¡Ay, qué maravilla! ¡Ven! ¡Osos, monstruos, gente! ¡Todos debemos escuchar a nuestro cuerpo! ¡No importa quién seas! ¡Cuando tienes que ir, tienes que ir! Aquí ya un retro llevándoles lo más grande que ha llegado a las pantallas. ¡Sí, es el colosal Gran Simio! Parece que la barriga de Gran Simio está gruñendo. Su cuerpo le dice, tengo hambre. ¿Qué hará a continuación? ¡Qué barbaridad! ¡No puedo creerlo! Devoró la tienda de emparedados de Sam el Suertudo. Por suerte, Sam está de vacaciones. ¡Esperen! Parece que su cuerpo intenta decirle algo más. Parece tener comezón. ¡Se mueve! ¡Santa Cachucha está usando un árbol para rascarse! ¡Eso es estar en sintonía con el cuerpo! ¿Qué está haciendo? ¡Vaya! ¡Qué buen detalle! ¡Tanta actividad está haciendo que este gigante entre en calor! ¿Volverá a escuchar a su cuerpo? ¡Sí! ¡Está saltando hacia el cielo! ¡Caray! ¡Ha tomado un aeroplano! ¡Está usándolo para refrescarse! ¡Estoy sorprendido! ¡Estoy aterrado! ¡Sí! ¡Estoy asustado! ¡Su cuerpo trata de decirle otra cosa! ¿Tiene sed? ¡Sí, por supuesto! ¡Está destapando la toma de agua de los bomberos! ¡Está bebiendo de la toma de agua que usan los bomberos! ¡Vuelve a tapar la toma de agua de los bomberos! ¡Ya no tiene sed! ¡Todos nos preguntamos qué irá a decirle su cuerpo ahora! ¡Damas y caballeros! ¡He ahí la respuesta! ¡El gran simio tiene que ir al baño! ¡Qué bien sabe escuchar a su cuerpo! En vista de esto, la ciudad toma medidas de emergencia. ¡Es un baño tamaño simio gigantesco! ¡Y justo a tiempo! Bueno, ya conocen el dicho. Cuando tienes que ir, tienes que ir. Pero... ¿qué sucede? Hola, Elmo. No sé qué sucede. Curly se metió debajo de la mesa y por alguna razón no quiere salir. ¡Ah! ¡Tal vez está jugando a las escondidillas! Pues de ser así, ya la encontré, así que debería salir. Es cierto. ¡Curly! ¡Curly! ¡Por favor, Curly! ¡No, Osita no, Curly, por favor, sal ya! ¡No! ¡No! ¡Anda, Osita Curly! ¡No! ¡Sal de ahí, oye, Osita! ¡Gina! ¡Sal ya! ¡Gina! ¡Oye, ¿sí? Gina! ¿Puedes ayudarnos, por favor? Hola, chicos. ¿Qué pasa? Pues hola. Curly se esconde bajo la mesa y no quiere salir. Oh, entiendo. ¿Curly? ¿No? Curly, soy yo, Gina. Hola. Oye, ¿puedes salir de ahí, por favor? ¡No! Gina, eres veterinaria. Debes saber qué le pasa a mi hermana. No lo sé, bebé oso, pero no creo que le ocurra algo realmente malo. Creo que Curly debe hacer popó. Le diré. Curly, Curly querida, ¿quieres hacer popó? Ya sabes, Curly. Guaguó. ¿Guaguó? No preguntes, Gina. Curly quiere guaguó. Sí. Muy bien, Curly, yo sé qué hacer. Ven conmigo y podrás usar el baño privado en mi oficina. Tengo un bañito especial para niños como tú. ¿Baño? ¿Sabes qué, Gina? Tratamos de enseñar a Curly a que haga gogó en el baño. ¿Crees que esté lista? Claro que sí. Ven acá. ¡Luego nos vemos! Sí, claro, Elmo. Te contaré cómo salió todo. Es un decir. Vaya, Elmo desea que Curly pueda hacerlo. Porque tener el pañal sucio no es divertido. Por eso es grandioso aprender a usar el baño. Los niños lo hacen. Las niñas lo hacen. Niños de todo el mundo lo hacen. Tú lo harás. Usarás tu bañito. Adultos, sí que lo hacemos. Tus papás, aunque no creas, lo hacen. Tú lo harás. ¡Ah! Usarás tu bañito. Amigos, también tus vecinos, a su manera cada quien. Mozos, doctores, a diario van también. Abuelos lo hacen. Todos lo hacen, aún los reyes muy famosos lo hacen. Tú lo harás, tú irás al baño. Oigan todos, adivinen qué, la Osita Curly hizo guaguó en el baño por primera vez. Sí, ¡bravo! En baño, muy bien.
Estamos muy orgullosos de ti, Curly. Y ella también está orgullosa. Sí. Elmo sabía que Curly aprendería. Al fin y al cabo, todos aprendemos. Todos tienen que saberlo. A su manera cada quien. Padres y madres, ellos siempre lo hacen también. Muchos niños van a hacerlo. Muy pronto tú también vas a hacerlo. Vas a hacerlo, vas a ir al baño. Así es, solo sigue intentándolo y escuchando a tu cuerpo. Y antes de que te des cuenta, lo harás, usarás tu bañito. Pequeña hermanita lo hizo por primera vez. Curly, pequeña. Curly, grande. Sí. Curly, grande. Curly, ya eres grande.